guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. The Parma people, una come here, una shift come here. Parma for Italy, Parma for Italy, una shift come here. Una shift closer. Una go see the two person wey dey down, na still dey up o. Na one person, the man na one person, na him dey up, na him dey down, na him dey, the three picture of man wey una see, na one person, na him be Christ. Oh, where I wan even for start to talk this story now? Na wetin I even dey ask myself the question. Where I wan start to talk this story now of this Christ? Where I wan start to talk Christ story? This is Ogbugburu. Una share the video, we talk. You guys should share the video. Let's start talking. We go still talk, whether good or bad. I no dey okay o. I no fit still dey okay even though I no dey UK. This Christ matter no go make me even still dey okay. When Christ matter never come, I no fit dey okay. Christ matter come still join, I wan still dey okay. Oga video now. My people, I greet una with better style. The person wey I carry come out so na Christ, the husband to Joyce, wey una dey see for up so. Na husband wey dem be. Joyce get two children for Christ, boys, boys. But before that two children, Joyce first born one girl for another man, which the girl is 14 years old now. Why soon? Frank, wetin come concern you for inside? Talk, talk, go dey hear you. Now the question wey una go dey ask me now for inside una house. He born two children for Christ, boys, boys. Plus one pikin wey e get, making it three. And those three children, dem dey take Christ as their daddy, daddy, daddy. Oya, una guess wetin happen. Me, I read comment. But I hope you are okay. I'm okay. You will be okay in Jesus' mighty name. Amen. Thank you. For me to happy new month to you and your family. God bless you. Thank you, Edawusi. Same to you. Oh yeah, now, as I talk, I should know wetin happen. My people, oh, this thing dey heavy me for to talk for mouth. I don't know why this thing dey get as e dey do me for body to talk for mouth. To talk wetin happen to this family, e get as e dey do me for body. And as e dey do me, do me, do me, do me. Okay. The kids are not from the wife, the man, right? Quick. Quickly, okay, thank you. Sleep with the girl. So my people, this Uhundan, Chris Uhundan, he come dey lash him wife stepdaughter. He come dey lash the 14 years old girl. Since 2 years now, na him dey lash the girl. When the girl complete 12 years old, na him Chris start to dey yoyo am. Ayowo. From 12 years old, na him Chris start to dey duduvaga that girl. As the girl complete, if he swallow the girl finish wutu wutu, he go give the girl medicine make e drink. Once he lash the girl finish, he go give the girl drug wey he go dey threaten the girl, make the girl no tell him mama. All mothers, una come here before I go dey give una one slap now. Una just shift clear me, I dey for the vex. This boy no only lash the girl. As me and una dey talk now, una dey expect newborn baby from the girl. As we dey talk now, the girl is pregnant. 14 years old girl for Italy, e get belle. For Parma. The funniest part, this couple, they get Africa shop for Parma. Chris Africa shop for Parma, una know am. Una wey dey Parma, una share this video, una dey look me. Una wey dey Parma, una know am. As we dey talk now, the matter don reach Ogbalegbe hand, e get why. As me and una sit down here now dey talk, Ogbalegbe dey find Chris. Ogbalegbe dey find Chris. Asian bad person don go shocking Chris for his house, codedly. Make Ogbalegbe for don gbab Chris. Because Chris na from Asia. Na Asian guy. As me and una dey talk now, Ogbalegbe dey look for Chris. Even the useless Joyce wey no get sense. All this useless mother wey never reach to born, they go dey born, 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 born. To take care of pikin, proper care of pikin, they no go fit take care of. They go dey leave pikin. The pikin dey do you, they go. All it name say, they don see say a cock don dey in chest. Who dey call? You know them? Hello? Hello, sorry. Hello? Good evening, ma. Good evening, ma. Awa be you are. Quelqu'un qui a bien. Quand je vois ça, I was able to drink. See my drink. I never drink this morning. This drink, the first live video wey I do since now, I drink this drink. Now this is only this drink I drink. Not even full na half. This reason na two times I don drink, two times. This my fan. So be like say I will tear your head. They worry you. I just always wait drink. But the way I tell you, that they worry me. Don't drink anything. And they take medicine and continue to drink. Even because of this one, drink this one, Edu. And they still give me the medication, say, 11 bitter and Edu. Edu, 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 Edu. You know where they say Edu, Edu. Man, why you? So now I don't want to. As we were saying before the interruption of the Holy Catholic go, Chris now, they don go hide down. The police no gbab am. They don go hide Chris. Make police no arrest am. Why Chris vandalize 14 OD, 14 year? The funniest part, as the girl get belle, wetin come go pay me pass? Police see say person get belle finish. Police come still go dey do test. Whether na still virgin. Na that one come dey wonder me say, all this police wey dey abroad so, you sure say they get sense? Una see say person get belle. Una still go dey do test if na virgin or no be virgin. When they take this virgin, they go dey run test. When they take tear am kpekus, na the girl person dey confess say since when she was 12 years, when she celebrated her 12 years old birthday, na that time pastor dey yansh am. They go dey shop, they go dey Africa shop, where they go dey sell Cytotec, where they dey give girls wey dey abort belle. If these children tell am when they close for school, this man wan pick the children for school, unto school run. Carry am go house. Say, why go dey Africa shop, dey sell for Africa shop? The boy go, the Chris go carry the girl go house. Go dey yoro am. Go dey yoro am for house. Go yoro am, yoro am, yoro am, yoro am, yoro am. Put cream. Yoro am. Go tell am say make you no talk. Na so he come dey do this girl, do this girl, do this girl. The thing dey come dey sweet the girl, dey sweet the girl. Small pikin na. You no know, the thing dey sweet am, dey sweet am, dey sweet am, dey sweet am. The funniest part, come still give the boy, the girl gbola. Make the girl dey suck. Once Chris just come like this, he go put gbola for ground like this, go put the girl, make the girl dey suck the gbola. The small pikin, mama dey Africa shop, dey shop. Small pikin go put gbola for mouth, go dey suck am. Go dey yoro am, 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 go dey yoro am. Small pikin go suck gbola, suck gbola to the extent Chris go come. If Chris wan still come, go still gree that small pikin, make he allow the sperm. I no want all this thing. Na im make the thing weak me like idodo since. Because I no want, if I say make I talk this thing, many of una go dey vomit for house. Many of una go wan dey cry. See, and now cry don full my platform. Because mothers, many things go touch many, many mothers. This thing go affect many mothers. Pikin wey you don suffer put finish because of say you dey marry one useless man. The man come go condemn your pikin for your hand. Now the father of that girl now, how he wan feel if he hear this story? I greet you. This story touch me. 14 years old is pregnant now for Italy, for Parma. He get belle for Chris. Chris said daughter is pregnant for Chris. Chris wife, wey born two pikin for Chris. Chris come still give him pikin belle. Hey, for Italy, wonder shall never end. Now wonder, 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 now we go dey hear this year. This year, e go bloody. Now this same year, now your back come still go Benin. No go campaign. No thing wey we no go see for this year o. No thing. People get mind die. Your own daughter, your own stepdaughter wey take you as daddy, daddy, daddy. Pikin wey you dey baff, wey you dey carry dey go school, go do school run, you carry am come out. You fit carry enter bed, dey wear am, dey put am omiogo, omiogo, ofiogo, ofiogo, afiyo, afihi, ashiwele, ashiwolo, aziwowo, aziwele, aziwo, aziwo for your own stepdaughter. Oh God, this I no wan drink this kind thing. You need to chop head to put. Okay, na bad thing now say girl pikin come see person come still go dey friend girl pikin na. Na bad thing. Eh? Your wife no go come still dey free with you. Say because she get a big girl for house. Eh? Make you no go dey young your pikin. This kind thing no make sense now. Eh? Can you just imagine? Wetin go okay, your mama go no come sweet you reach. Palma. Chris Africa shop for Palma. I get belle o. No be Makevi. Na Makevi like this, no be dey big. They go down na every day. God, you wan finish me? Dawusi. Na the same thing you dey now. Dawusi, no be power you dey. Esha, Esha, oye, oye. Esha. The man na useless Esha man. Hello. Dawusi. I greet you. I don, Baba. I greet you, Baba. I don. Welcome. Eni nu we ti ban, Chris we ti ban, eni wa eni ni. So by picture we mu yi screen na, eh. Me man beg, do me picture na, picture na send you WhatsApp. Me wa on wa kana, me wa on wa on, Baba. Itu ma we. Me wa send you, me can have the picture ni. I know the Chris. Okay. You know, I'll give feedback. Yeah. Yeah. I know say na the same thing dey. But they do am, we no want make the thing cast. Remember that bad guy. Na you no dey hear me, my mouth no talk. That one, that medicine wey dey worry me now. That one, that sickness wey I still get. My ear no dey hear, my mouth no talk. My eyes have seen, my mouth will say, my mouth will talk about the wonder of God. My eyes have seen, my mouth will talk, my mouth will talk about the adulterous women. Esha oye oye. Can you imagine? Esha man go sleep with his stepdaughter of 40 years, give her belle. Now, if that daughter now born pikin, wetin dem wan call that daughter? To him own children, auntie or uncle, but I don't understand. Something dey happen for abroad o. You imagine you sleep with a 12 years old girl, start dey give am medicine. Some men get mind o for abroad. Now, as we dey talk now, this Asian man and this Chris now dey person house o, dey another Asian man house, wey shocking na for his house. Dem dey find paper for am wey wan take move am for Italy enter another country. Because dem know say if police gbab am, na prison go. Na life imprisonment. As we dey talk now, dem dey find document for am. Even the useless wife still dey find how e wan take maga comot. Because the matter don set for their head for Italy. The matter don set for their head for Italy. Seriously. But I share the video. Make your family for Nigeria, make dem know say e don enter social media. Dem no go fit hide am anymore. You can't hide it. This one go say dey hide again. Osusu boy don carry am. Na see am. Power man. The girl is 14 years old now. She's pregnant. This man is virgin the girl at the age of 12 years. The man get African shop for Palma, for Italy. The man get Africa shop for Palma. I wan go carry pikin for school. School run. You go pick pikin finish for school. You go carry am come house. Give am gbola make e suck. The thing get as e be o. E go sweet the girl now. Okay. You know say the thing dey sweet. E must sweet the girl, but the girl na small pikin, no go, oh, no fit understand. I greet you. Domo, domo. Igwedo. Domo, Orishika. Obere, you know what, Papa na, you know what, Papa na, concerning this son, Pama. Owa ye Pama we waye. If I no be lie, oh, your informant, e dey clear. E son nya Pama. E son. Oh, nya Pama. Ah, you know what, Papa? Yan wa the guy le. Yan wa o na wetin dey do be that. Lobo, yan wa the guy le. Yan wa o we wa. E son nya wa. Ah, wetin dey do? Eri awa wu ni kin. Awa, yan akwa lo wa yan eri o ma le. Ai mi o. Eri awa wu ni kin. Bere, ai mi wa ta na na. Akwe ni mo de na. Mi go go there. Because mi wa mo se beri ani. Ke no wa so nu ni. Mi wo se Africa shop ni. Mi wa mo se eri ani. Akwe mi ayi eri ani. I must get wetin dey happen for that area tomorrow. Mi ando yan aka ma mi no so nu. Wa ko mi ayi eri ani wa ko. God bless you. Domo. I greet you. Imagine. Pikin of 14 years don get belle. The man go just put the pikin, put am on lap. Because make e dey sit down on top. No style wey this man use 14 years old girl do. Like say dey hard blue film. The style wey im mama, the girl mama dey give im husband. Na the papa dey use am dey do. Go see the pikin dey chop up, dey chop, dey put for gbola. This small girl go suck gbola, suck gbola, suck gbola. How this thing come take leak now? How e come take leak now? That's the question mark. How this thing come take leak? That one the question wey I suppose ask. This woman come house in the afternoon, unexpectedly for the man. As e dey come house, e come see say im husband dey on top of im pikin for inside chair, naked, Dey sama his son, his daughter. Every day for the thief, one day for the owner of the house. As the woman dey come house, make e come take something for house. That's why I was like, Oga Chris, put clothes. Una dey listen o. Dey cure the girl woto woto for parlour. When I share the, una hear story, e never end there o. Una go shock wetin happen. As the woman enter house, see her husband on top of him own daughter, dey give doggy for him own daughter. Him own husband dey salon him own daughter. Doggy for that matter, doggy as doggy sweet reach. Dey salon him own daughter, 14 years old. He give her doggy for parlour, for inside chair. Now the woman shouts. Hello? Hello? Hello, I dey live video. This speaker. Hello? Umewa. I greet you, ma. Hey, ma B. Hey, how you dey now? Ah, hello. Go. I beg send the man picture for me because, okay, if na true say this man, na yeye man we call am, he go dey sleep with him wife daughter, 14 years. He give her belle. He give her belle. No be no sleep. Why dey talk now say he go sleep with him wife pikin, come give her belle, and the mama come meet her on top of the pikin. He dey hide the man because of whether he beat her or he love her. Both of them is very useless somebody. So two of them supposed to go jail together. The man no dey hide the man o. Mama, you know wetin happen? I go explain am finish. The man no dey hide the man. The woman no dey hide the man o. Na hospital the woman go wake up o. Eh? Mama never know wetin dey happen. Hospital, na the woman go wake up. Na the woman go wake up because na something wey you no expect. Don't worry, you marry. The matter e quangly. As the woman enter parlour like this. The man, if they put the man here, the man no get anywhere wey go run to. If they put the man pictures everywhere, police station, he no go cross, they go catch am. Trust me. He no get where, if na say he enter, controller dey inside there. You understand? Yeah. If na airport o, if you reach there, you must drop your passport. If for any place where you say you wan cross, controller must check your passport and everything. You understand? He wan use another person paper take move. Another person paper, they dey work for another. There is a, all those things happen, wan work for am for Papa Labo, they want to comot. When they want to remove am. No, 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 no. Abeg, bring the man picture come for me. They no fit hide am. They no fit hide am. Let man go and pay for what he do. Wetin he do no good. If any case am man wey kill this man wey be idiot for house, their body allow am, he dey really. Because I say any Efa person, Badagry, Alogbeku, Oyo, ọmọ na wa koko lára ẹ. But anybody wey hide am, as you know say plenty that day, I say dem plenty na children. Ishe. Yeah, if it na ọta. Inshallah, by God's grace. That one. Abeg, send am for me, no vex. I don already send am for you. I don send am for you, sharp sharp. Now, my people, una sure you know una dey listen to wetin happen o. If you know what guy, as the woman enter the parlour like this, wow! Her husband dey salon him pikin. Woto woto. The one wey penny pass for inside na the doggy. Small pikin, 14 years old. He position is 14 years old for doggy. He dey give her doggy. Hey, Baba. 14 years old, dey give her doggy. The wetin come shock him, but na the small girl dey return, dey play return match. As the woman shout, "Jesus!" Na the husband shock, wear trouser. "Honey, honey." Before you know wetin dey happen, so the man take give the woman blow for chest. Gbi! So the woman take fall for ground, gbi. Na the man run. The woman collapse. The woman collapse instantly. Na the pikin wey dey give papa doggy so, na come carry phone call police. Police come take come, call ambulance. Ambulance come come, they come rush him mama go hospital. They come dey ask the pikin because the mama no come fit talk. Man dey hospital, e dey coma. Na the pikin now come talk wetin happen. The man don run. Those Asian boys wey dey hide the man. The man just dey that farmer. They shocking am. Now when the woman now eye come clear, come wake up. You know, go social don come now, they don arrest everything, don do social control. Now the woman come dey talk wetin e see. Now from there they carry pikin enter lab. Make dem really do test. If na true say the man really zoloro, they wan still do test. As they do pregnancy test, the girl dey get belle. E don already take it. They still go dey do test of virgin, say na virgin. Person wey na come say if my husband dey salon, una dey ask whether na virgin. Una wan go check whether na virgin. Wetin una still dey check? They still do check of virgin, no pay me. They wan know the time, the day, the year wey they burst the egg of the smallie. Na the smallie, they come dey interrogate the smallie now. Na the smallie come tell say, na when this celebrate 12 years old, at when she complete 12 years old, na him dad start dey use one finger dey enter am small small. Come dey zolo, dey zolo, dey zolo, dey zolo. Come dey from one dey enter two. Come dey from one dey enter two. Come dey do one like this, come dey do one like this for inside the kpekus. You see as if the two don enter, they come dey do one like this, they come dey do like this, they come dey expand, they come dey expand, come dey expand. Come dey use one dey press the bobby, dey press the bobby, all the egg wey dey bobby. Come dey go the egg wey dey bobby. Ah. That police come say, egg still dey dey breast. All those, you know all those yolk, we know say yolk dey dey breast, breast dey really dey come. No, because most, I know so many people for abroad don't know whether egg dey dey breast because most of them na so flat flat slippers wey dey see. Or some of us, those days wey we dey village, we dey see egg for breast. How many of una saw girl wey get egg for breast that year? You touch the, you go say, how many of una don touch the girl like this? But no, they see now, they like me, you like me, you press am, break am, excuse am, excuse am. They no go even talk. You know what I'm saying? Oh, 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 baby. Before, if you dey press girl, you go hear, oh, oh, stop, oh, stop. But now, now, I don't know whether it dey sweet there. I don't know for the girls. I don't know if it dey test. If wetin I talk na truth, it was wrong. It was wrong. But like police, as we dey talk, they still dey find egg for the girl breast. The man don go the egg. Is Lord. The Ishama. Hey, Christ. Christ. No na su na ria na ria mo you obo. Aria ni ria mo ria mo you obo. Ria mo you obo. Ria mo. Ria mo you obo. Ria mo you obo. Ria mo. Una ti wara we va. Una zaza. Na gbeshtape. Awala. Awala. The thing, you see all this, I don't know how they want to talk this. This is the get as they do for head. It's very bad. Very bad. The woman now no fit face people again, don dey shame. The woman now dey see how he want to even come over the family. I catch am down, close down. See calamities upon calamities. Chris now dey run, wan go prison. Na see life. What a life. No be small thing o. Mother and daughter born for one man. This is loud o. Mama and pikin They born for one man. The man wey dey zolo him mama, go still go zolo him pikin. Mama born two, mama already born two boys for the man already. Now the belle wey the pikin get now, we no even know whether na girl or na man. Yeah. Nothing we no see for Italy. See, seriously. If you go around Italy, man. You go, you know, you know. Now, who to blame? Is it the mother to be blamed? Say the mother no dey careful or no take care of his son, his daughter well? Eh? Who to blame? The whole thing tire me for real, eh? Mama and pikin, they get belle for one man. Who we wan blame now? The mother, of course. No blame the mother. How? This is a lesson o. This thing wey I dey see so, eh? This story na lesson for many women o. If they dey tell women, they quickly dey marry, they quickly dey marry. You born for man, the man no like love you, he no marry you, he leave you with pikin. Before that pikin go grow big, marry, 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 marry. I dey talk am now, dey shout am now. Because e get stage wey the pikin go reach, the man now na the daughter go dey look. E no be you again. And many of our daughters for this abroad, some of our mothers, una dey fail for una duty. Some mothers, for example, now see all these our girls now, like all those ones wey dey friend. You go come friend me, I go be daddy today. Tomorrow you dey carry Peter dey come. Peter, you go still introduce Peter to your pikin, daddy. Next tomorrow, King James. King James go come, daddy. Day before next tomorrow, Malachi. Malachi dey come, daddy. All those children, they go dey look you like olosho. They no go fit tell you as their mother. They don't really know your work, say you be OPO. Respect no go dey. You no go fit advise such pikin. When time to reach for you to advise pikin, you go carry phone give pikin. You no go see your phone, your daughter pikin dey download for inside your phone. For your mind, dey watch cartoon. You no go know wetin dey watch for inside house. Your pikin wan go sleep for bed, you go dey carry phone, dey go bed, go dey sleep. Nowadays, enter Facebook, na nonsense, na dey full Facebook. You go see Sarah come on Facebook, ah, be, you go dey open quick for Facebook. Your pikin fit go scroll, go jam that kind of thing. You go dey see am, you go dey learn. Your pikin go open Facebook, you go see Korah Obidi, e dey dance naked for Facebook. Your pikin go wan be like Korah Obidi, go dey dance naked for Facebook. Different, different things na children dey go dey watch for internet. Nowadays, children, internet dey corrupt them wella faster than anything you can think of. You go see pikin wey never reach 5 years go dey talk. E get one pikin wey dey call Okiji, whether na Okiji, abi na Okiji, abi na Okiji wey im father dey call am. For that papa, that pikin mind, im papa dey think say dey use pikin dey create, use am make money. Is damaging the life of that boy. Wetin pikin no manage to talk at that age, go dey talk am. I wan go hustle, I wan go, I dey go, I wan go test streets. Imagine that kind pikin, 3 years, 4 years pikin, he say he wan go enter street. Make im papa give am small, say he wan enter street. He wan go hustle. Make im papa pray for am. Imagine the kind thing wey papa dey teach pikin at that very tender age. You understand? So go think of 10 to 15 years to come if that pikin don grow. Wetin the kind mentality wey go enter that pikin head if not properly treated. The same thing go to the women. You see all those little girls. Go see my, go see many comedy, you know, my angel comedy. See the way they finish my angel comedy at that age. Because of what? Because of small pikin, from small pikin, the things which you go dey talk for mouth, wetin elderly person no go fit talk. E go funny for una, una go dey laugh. Una go dey laugh, person dey corrupt that pikin with bad ways. Now see, you go flog, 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 you go tire. They post am, use am blow. So kind things wey children no suppose to dey talk for mouth, wey they dey talk mouth, wey dey corrupt children, na im our people dey celebrate. Na our people, na im dey call celebrity. Na dem dey appreciate. This kind thing now, just imagine for abroad o, 14 years old, your father give am belle. The man wey you call daddy, the man wey be say you come dey pick am for school as him daddy dey come, wan come pick am for school. How that pikin go take face student tomorrow with pregnancy? How that pikin go take go tell his school people say na him papa give am belle at a very tender age? What story that pikin go fit go give if that pikin go be dramatized forever? Tell me the kind story, the kind imagination, like that pikin go sit down alone, dey quiet, no make him think. Wetin wan come my head? That pikin don know the taste of sex at a young age. That pikin don know how to say dey come. Many of them never come since when I marry. That girl don learn coming. That girl don come for everywhere. Every time the man dey make am come. One, that girl is not circumcised. Akpiko waye piu. Takpiko waye piu. A man, this man, or why you yo, afiololo afiara. That girl go just dey come, go just dey come, you go dey come, you go dey go, you go dey come, you go dey go, you go dey come, you go dey go. The man go just dey happy. Peradventure, mama una dey balora. Maybe since wey dey dope people, mama never come. The mother never come. As e just enter, pikin pikin come. And the thing sweet the girl. The pikin go dey imagine. So na wetin my mother dey enjoy be this one. Can you imagine that thinking for that thought for head? So na wetin my mom dey enjoy o. Oh, daddy, leave me to me. Daddy, daddy. I imagine the kind scream wey that pikin go dey scream. How? Is he going to say, "Honey, honey, honey, you alright there? Oh, daddy, daddy, give it to me, daddy, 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 you are trying." Oh, come on, that is, I dey reason that kind thing. And as this man dey do the thing, he no know say one day, one day they go catch am, make e stop. Yes, na I never finish work na. Hey, the girl don confess tire. The man finish work. I say na snake, they do snake the monkey shadow. Different style. And the girl come dey confess, dey give police now. Both snake in the monkey shadow, touch your toe, size 11, mirror in the sun, which tell Jackie Chan versus Bruce Lee, Jet Li, he do everything. No retreat, no surrender. He can't do no retreat, no surrender. Na doggy then they do everything catch them. No dog wey dey do doggy, dey go, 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 go. Na doggy man dey give am, they call him boss dey inside house. Ah, Baba, una wey make me sha. I just pity that girl. But this man, you are useless man. Very useless man. Hello. Hello, Frank. I greet you, ma. I greet you. Wait, sir. The way you dey talk the thing, I beg you, no dey talk am like that. E dey affect you? E dey affect me, I beg. I just beg you, no dey talk am like this. You know the truth now, the man give her doggy o. Na doggy dey come to catch them. No. No dey talk am now, na so e dey come, na so my mama dey come, na so e kpaloro, I beg. I just wan beg you. Man no be call am. Wetin e be now? Huh? The mother no dey come for am. Na the pikin come. You dey there. You dey there. No be wetin the man tell you, you get am. Oh, Frank, I just wan beg you, no dey talk am. No dey talk am again. Sorry, it's not easy for us wey be real mothers. Well, yeah. No, no vex. Not easy. I know say the pain. Not easy. No make the thing dey help me for man to talk. Hey, my brother, you know wetin this kind thing be, eh? Even papa sef, papa wey born pikin, eh? We wey be mother, we dey still dey baba our children for their body. No be lie o. Make you take know how, make you take know how we dey secure reach. With the baba, you know what those children go small that time, they want to sit down for their papa lap. Sit down here, you go dey look the way they sit down, say, "Why you sit down like that? Even you, why you dey let am sit down like that? Carry am comot." The papa go come dey look you like me. You dey worry this woman. What is she thinking in her mind? Yes. You understand? Yes. So me, you say no, say even their own papa sef, the baba sef. Even one person like that, because you go say, ah, the way you go to dey talk to your husband, then your husband go call and say, ah, are you all right? Are you okay? The way you dey tell me things about my own daughter, e be like say you no dey cool. They go say, I no vex, but the way you dey do am. No be lie now. Yes. You see, single mother wey I date for jail, I get two daughter. One was 2 years, the other one was 3 years. When I really started to date that woman, the two of them, they bath, they go school. They want go school, they bath, they go school. E get where e reach, the 3 years old. When the 3 years complete 4 years, I no come dey bath am again. You understand? I no come dey bath am again. You know why? Normally, if you bath pikin, you must wash it under. Yes. You must put water, put hand, wash am. So when the pikin don reach 4 years, if I dey wash am, if you go dey, especially if I wan put hand for that side, you know say I wan wash him body. E go dey close leg. E go dey close leg. Me myself, I come understand say this pikin no dey wise, this pikin no dey get sense. I no come dey baff am. Mom say, hey, no be your pikin. I mean, okay, the thing come mostly dey cause quarrel for me and your man. I say, oh, yeah, quarrel. Go and baff your daughter. Exactly. You understand? Now that small one now, come dey baff. The one wey big for inside, I no come dey baff am again. Because the small girl don dey know say, ah, na man be this. E don dey know. No talk of 14 years old girl and e don get breast. This one don get breast. And you go see back now say the way the girl dey follow the man dey play, e still join. See, mothers wey dey very careless. But if it was me, I would be very attentively to that my daughter, the stepfather around the house. Okay? Yeah. Very, very attentive, very sensitive with that man and my daughter. I get daughters. If my daughters dey waka, if I see say the waka I no like, I go call am say, why are you walking like this? Exactly. I say, ah, why are you walking? Why are you walking like this? You say, Mom, why? Why am I walking? I say, the way you are walking, you are scaring me. Are you okay? Are you all right? Is anything wrong? Or is your body itching you or something? I say, no. I say, okay, please walk well. Because the way you are walking, you feel like something is wrong with you in your body. You say, no, Mom, I'm all right. You understand? Yeah. That's how to tell you how to dey watch out for children, girls. And another one again, women, because this life we have to sacrifice for our children. So they no go fall into this temptation wey happen to this. Exactly. They have ruined her life. Okay? That's why we women, we have to be patient. Especially when you don get children, girls, for man. If the man no dey beat una, no dey fight, kposa, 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 everybody dey quiet on their own. Stay around that man and take care of your girls. To the level that you know that they are okay now, they know what they are doing. Okay? Exactly. It's not easy. It's not easy to grow a female where step. It's not easy. And since na only one daughter, no be say dem many now wey that woman dey take care of. She's supposed to dey take her daughter with her anywhere she go. That's true. Or if she don't do that, if she not do that, anytime she come home, any day when she know say I leave my daughter for house with my husband for this long, when I come out, I must make sure say I find anything out from that my daughter body. Because my mind will always be there. E go free, I must check am. Anytime I leave there for house, it's better than I know early than knowing it for 2 years now. Exactly. You see that? It's so sad. That man is wicked. It's wicked. And even get the guts to blow the thing up for chest. Yeah. Come blow the woman. The woman fall for ground. You run. Just look at that. Blow am for chest, go sir. You see that woman die now. Wetin dem go dey talk? That could have been the end. Which kind human being be this? And he dey find a way to run, to run for all this. Some women don't get luck of husband. Some women don't get luck of husband at all. Yes. I swear. You know, as that man dey run, as that man dey run dey go, he go use the hand knack something and then he go fall. Amen. Na that be my prayer for. Amen. That's a good be. Amen. Thank you. That's my contribution, my brother. Thank you. You want amen. Hello. Hello. Hello, Reverend. Yeah. Greet you. Yeah, we hear you. Greet you. Good evening. Good evening, my brother. Yeah. The one contributor. Go ahead, this we can hear you. How is Mama Kelly? We are all fine. We are all fine. We are hearing you. Okay. This man, also this useless man, matter, now the one contribute. Go ahead. We hear you, this speaker. Okay. No way for the watch am on that side. Way for the watch am, low am. Okay, I don low am. Don low am. Yeah. Okay, don low am. Okay. Look, only small thing wey I wan contribute. Our women for this show, some of them, when e get the way As my sister wey first call just now say, you will have a patient if you are living with the man. After all, both of you have a children. If the relationship doesn't work again, there is no need to have a patient there. Have a children. When both of you separate, take care of, first of all, concentrate of the children. Concentrate first. Don't jump it from, don't leave one man and go to the second man. If it's possible, concentrate, especially if you have baby girl. Concentrate of that girl first. When that girl grow enough, if she can take care of herself. If you as a mother want to have your life, you are free. 'Cause this one now, wey just, as I hear am now, that's my body just shock. The mistake, I give that woman 80% of the mistake because our women sometimes, the way that they behave, at least as a mother that have a girl at home, anywhere you go daytime, if you come back home, take your girl, ask her a question. How was the school today? Look at her in the face when she's giving you a answer. You as a mother, you can read if something is going on or not. Just imagine from 12 years to 14 years, a whole good year, 2 years or so, you don't notice anything. That is lack of, I don't know. That is, that woman, I'm sorry to say, she don't have to be a mother. I'm sorry for all the women in the house. 'Cause this one now is very simple. 2 years, a whole 2 years, you cannot notice that something is going on. But that is not nice now. So I just pity for that girl. I pity for her life because that girl now, her life is finished. Her life is just finished. It's just a pity. All right. Thank you very much. God bless you. Okay, brother. Yeah. Thank you very much. Yeah, I sure. Agree the house, huh? Yeah. Hello. Good evening, bros. Yeah, you just speak up. You have your little contribution, sha, it's not much. Yeah, go ahead. And wetin I see for here, I'm sorry to say, this thing wey you dey see so, Just like Benin people dey call am Uki. Yes. Na wetin me I see. Because to God, I mean, you no see person wey be say e dey normal, well well with right sense. No be No wan do that kind stupid, that kind thing wey no make sense to God and man. You understand? So me, I look am just like the way I talk am say, person be say, Uke, na Uki. Uke nwunye ya. Yes. Yes. Aswa. Yes, yes, yes. I honest to you. How you on your own take am now? On your own take am. My brother, the thing, eh? Only get how we do. On your own. Wa ke sun, eh? On your own, you reason am. Even though the guy don't even know say they even say that they leave the guy. Me and the woman say dey house. How you want to start to dey talk to that woman again? How you want to explain? You explain tire, no evidence. Okay, no. So wetin me I see for here? Wetin me I see for here? They say no fire without no smoke, nothing without no solution. You understand? I remember one woman that time for my community. The woman, every on the 25, e must surely thief. Every on the 25, e must surely thief. Every on the 25, e must surely thief. The woman, every on the 25, e must surely thief. And I go tell your husband say, try and think well. This thing, this one not normal now. Why e be say na this every 25, this woman must surely thief? He say he no know what to tell am say, you dey sleep, wake up. You understand? He say he no know what the mean of the wake up. Oh. Then I tell am say, if you no get who dey pray for you, you still know by your babalawo. Which one you wan go for the two to know wetin dey happen? As e really go out on you, because e say, okay, say, na curse wey dem curse the woman. So, They say dem curse am, then I say, man, he must surely disgrace himself. Na him be wetin dey happen to the woman. And to God and man, when the man come really, come finally do all those things, you know, the thing no come happen again. Yes. I still get classmate like that time. Mary na every exam she dey piss for class. Every exam, Okay. every exam, he must piss for class. And na she big pass our class. She don't even get breast that time. We dey starting from primary 4 till we go reach SS2. SS2, then she take leave. She must piss for class. So everybody you come know. The parents don come school. They don come, that is the school authority don really understand her. So during examination, she must even test, when do test for class, the girl must piss. Okay. Okay. This one na for small pikin o. They come. Okay. So na sickness. You know. But this man, oh, this man too do for real. But e too do make your wife, make you remain focused, find out how you want it happen. If one woman tell am say no good now, make you do well, make you comot o. If you do, they say if you kill snake, you no cut the head. Where you dey, be na you see dey o. I honest to you. Exactly. You understand? Another man wey wan still go meet tomorrow. The one wey happen for Italy, yeah, that one still dey prison till now. Okay, you no see am. So if you no see am, so if the problem now, you no know where for dey come. If na the woman side for torment the man, you no know. If na the man just get your personal problem wey dey do am, you no know. If maybe say na the woman body the thing dey dey torment the man. If the woman comot tomorrow, e go jam match, e go jam lucky. If the thing go still enter lucky body, still do the same thing, but you no know. You understand? If for the woman to suffer, try to sit down, think That pikin, the woman don lose her. That's just it. The woman don lose her. That pikin, that girl, the woman don lose already. So if the woman fit try to find out, if you fit try to find out, nothing bad, nothing spoil. And so I say, nothing spoil. You understand? Because everything wey dey happen, I honest to you, nothing you dey carry dey happen. You see right person go dey do that kind of rubbish. Which kind the person come be like me lorry for you? Na the contribution I get, my brother. Thank you. Anybody come and they must say good thing, say bad thing concern the issue. No be small thing. The thing that go back, the thing shock my left nipple. Even my left nipple no don go rise again. All right, bros, one love. Thank you. Yeah. Hello. Hello, Daddy. I greet you. Good evening. I hear you. Good evening. I I just tire for here o. I tire. No, the thing shock me, but no, I go still talk wetin dey my mind. Why? You know say na my own na dey pay for here. Daddy, first of all, before I go out, na biological pikin, biological pikin. No, na stepdaughter. Okay, stepdaughter. Ija anu weta kere kere. Ma, I no vex o, na the way I take dey talk o, you know say my mouth dey leak like toto water, my self fit talk like that. Before I go start, I no go blame anybody, na the man, na the woman na I go blame. You understand? Wetin happen to you? You see, una husband, na, I no know, na husband go get quarrel, pepper body. I no want, I no want.